hampir sama, bahannya juga plastik. Operator mode. Nah, tinggal access point, save, repot. Nah, terus access point. Hai guys, kembali lagi di channel ini. Kali ini saya mau unboxing ini guys, kabel 20 meter dari Orico. Nah, ini packagingnya kayak tas, ada scan barcode, ada situsnya di Orico CC. Di atas ini ada logo, tulisan Orico Leading Technology. Di belakang polos ada tulisan channel. Nah, langsung aja kita buka ini. Kabelannya kayak apa? Oh ya, ini kabelan Cat 6 ya guys. Nah, ini dia guys kabelannya. Ada tulisan Orico Leading Technology, kartu garansi. Wow, ada kartu garansinya. Nah, ini kabelnya, ini kabelan 20 meter, modelnya kayak gini guys. Ada tulisan Orico. Meter. Coba saya buka pengikatnya. Pengikatnya panjang juga ini. Nah, ini guys, kayak gini. Coba saya mau bandingin kabelan yang model biasa yang 10 meter. Nah, ini yang model biasa guys. Ini juga Cat 6. Nah, ini mereknya Howell, kabel jaringan Cat 6. Ini yang model biasa, ini yang Orico. Kita buka pengikatnya juga. Nah, ini dia modelnya, hampir sama, bahannya juga plastik. Ini ada perbedaan, kayaknya hampir mirip, cuman ini warna hitam dan ini warna biru. Nanti saya mau coba pakai extender ini buat access point. Bisa nggak ini gigabyte-nya? Nah, kayak gini nanti guys. Nah, ini TP-Link yang dua-duanya pernah saya unboxing. Nah, ini saya kasih nama Sky, yang ini yang 2 GHz sama 2,4 GHz saya hidden atau saya sembunyikan. Nah, ini yang model WiFi saya akan jadikan access point ini guys.
pakai kabelan dari Orico. Saya akan coba. Jangan lupa download aplikasi Tether. Nah, ini kabelan. Nah, ini extender ini, dan ini extender ini. Nah, ini router yang di atas. Ini jaraknya 20 meter. Makanya ini kabelnya 20 meter, kabel Orico, kabel LAN. Saya akan coba jadi access point. Nah, sekarang saya mau jadiin access point. Nah, ini seri TP-Link-nya ini, extender TP-Link-nya TLWA855RE. Nah, ini kalau ada centang kayak gini berarti masih status pakai WiFi. Kalau mau cari mode access point, ini operator mode. Nah, tinggal access point, save, reboot, tinggal tunggu. Nah, ini kita cek statusnya. Nah, tidak ada centang, berarti ada internetnya. Nah, terus access point. Nah, itu tadi guys, dosa kali ini tentang unboxing dan sedikit review kabelan Cat 6. Ini yang merek Orico dan ini merek AOL. Next time kita ketemu lagi di video-video berikutnya, pusing review tutorial di channel ini. Jangan lupa like, share, and subscribe. Oke guys, thank you. Yeah.